Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no kuv yuav los hais rau kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv Facebook los yog nyob rau hauv YouTube, tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg los nrog kuv koom ua ke nyob rau YouTube ntawm no kuv yuav hais ntawm kuv txoj kev txom nyem rau sawv daws tau hnov. Ntawm no kuv ob txhais tes los kuj tsis muaj thiab kuj txom nyem ib yam ntawm no nej sawv daws pom ntawm no. Hais tias nej pab hlub thiab pab tshua no los nej ho pab nias ntawm kuv tus YouTube thiab seb puas yuav nce. Ib zaug no kuv tus YouTube twb ua tau qhov ntev lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob hauv Facebook ces qhib tawm leej twg twb pom thiab tiam sis nyob hauv kuv tus YouTube ces ho tsis muaj leej twg pab nias thiab thov thov ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube no sawv daws pab nias rau kom nce me ntsis thiab kuv tus YouTube los tav no twb ua tau qhov ntev lawm, nyuam qhuav tau li 50 xwb twb tsis tau tau li. Thov tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nyob thoob plaws ntiaj teb no leej twg tias hlub thiab tshua no los pab nias like thiab pab đăng ký rau kuv tus YouTube. Thov foom rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, yog leej twg tau nias lawm los foom kom noj qab nyob zoo, tsis tau nias los ho mam ho nias kom sawv daws kom noj qab nyob zoo. Xyoo no mus muaj muaj Covid sawv daws kuj mus ua tsis tau noj tsis tau ua laj luam lawm, sawv daws ib tug pab ib tug thiab na kwv tij, ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Thov foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo. Ntawm no kuv txoj kev txom nyem los vim yog thaum ntej kuv niam kuv txiv xeeb tau kuv yug tau kuv los yeej tsis muaj ob txhais tes no. Muaj tej txhia ces tsis paub ces tseem hais tias yog kuv ob txhais tes no ntshe yog mus kov raug tej, ib yam uas kov raug rau tej meej lawm los yog tej kev tawg los yog tej ua riam raug los yog ua li ub li no, muaj tej txhia tsis paub lawv tseem hais li ntawd. Kuv tias yog nej tsis paub los nej kuj saib ntawm kuv twb muaj ib tug rau tes li ntawm no rau nej sawv daws saib ces sawv daws twb paub tias yog qhov uas no tsis yog, yog niam txiv xeeb yug los yeej zoo li ntawd lawm. Ces yug ob txhais tes yeej ua li no xwb es yug yuav ua yam twg los ntshe yug yuav xyuam qhov ncauj ua ntau swb no thiab xwb. Yug yuav hle tsho los yug yuav tau hle li no rau saud mus thiaj ua tau. Es thov foom ib tsoom phooj ywg sawv daws pab đăng ký rau kuv kênh thiab nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no yog leej twg tau pom kuv qhov video no lawm los sawv daws pab đăng ký rau kuv na. Muaj lus ua tsaug tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv no, yog leej twg hlub tshua los pab đăng ký rau kuv na. Kuv muaj lus ua tsaug tag nrho ib tsoom phooj ywg os, nyob zoo na.